part of the services. That's right. I did. So I got some work, some of it done today. I spoke with Ofer, and he filled in some of them. Four readers? I thought there may have been one open, but I'm not concerned about that. I'll read it. Okay. Excuse me? David Childs is not here this week. Still recovering from COVID. Although he technically might not be contagious, we are treating him. Ya-da-dai, ya-da-da-dai, ya-da-dai, ya-da-da-dai, ya-da-dai, ya-da-da-da-dai, ya-da-dai, ya-da-da-dai, ya-da-dai, ya-da-da-dai, ya-da-dai, ya-da-da-da-dai, ya-da-dai, ya-da-da-da-dai, ya-da-dai, ya-da-da-da-dai, ya-da-dai, ya-da-da-da-dai, ya-da-dai-dai-da-da-da-da-dai, ya-da-dai-dai-da-da-da-dai, ya-da-dai-dai-da-da-dai, ya-da-dai-da-da-da-dai, ya-da-dai-dai-da-da-dai, ya-da-dai-da-da-dai, ya-da-dai-da-da-da-dai, ya-da-dai-da-da-da-da-dai, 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 ya-da-dai-da-da-da-dai, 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 ya-da-dai-da-da-dai. Shabbat Shalom, Chazan Smith. Shabbat Shalom, Rabbi Cameras. And Shabbat Shalom to all of you. How's everybody doing this evening? Good. How about we begin on page 11 with the singing of Lechuna Ranana. I was just going to say a little upbeat melody, maybe the one that Cantor Raffi wrote some years ago. Do you remember that one? Lechuna Ranana, Lechuna Ranana, Ladonai. Lechuna Ranana, Lechuna Ranana, Lechuna Ranana, Ladonai. Naharia, Naharia, Letzoishenu, Nekadma, Panapetoda, Bismirot, Naharia, Naharia, Lo, Lechuna Ranana, Lechuna Ranana, Lechuna Ranana, Lechuna Ranana, Ladonai. Lechuna Ranana, Lechuna Ranana, Lechuna Ranana, Ladonai. Ki Amel Gadol. Arba'im Shana. Arba'im Shakut Bador, Ba'omaram To'e Levavheim, Vehem Lo Yadeu Derachai. Asher nishpati ve'api im yavon el menuchati. Page 13, the melody from Nava Tehillah. Shir Ladonai? I don't remember it. They've got the... I'm testing the Chazan this evening. I'm going to pass on that one. Okay, your choice. All right. But while I'm singing, perhaps you can turn the spots on. I can do that. Shiru Ladonai, Shir Chadash, Shiru Ladonai, Kol Haaretz, Shiru Ladonai, Baruch Shemo,
basru miyom leyom Yeshuato, sapru bagoyim kevodo, bechol ha'amim nifleotav, Higadol Adonai, hulal meod, norahu, al kol Elohim, ay, ki kol Elohe ha'amim elilim, Adonai shamayim asa, hod v'hadar lefanav, hoz v'tiferet b'mikdasho, Habul Adonai mishpechot hamim, Habul Adonai kavod va'oz, Habul Adonai kevod shemo, Seu mincha uvo v'chatzrotav, ay, ishtachavu l'Adonai behadra kodesh, chinu mipanav kol haaretz, imru bagoyim Adonai malach, Haftikon tevel baltimot, yadinamim b'meisharim, yismechu hashamayim v'tagel haaretz, yiram hayam, lo, yalo sadai v'chol asher bo, ay, אז ירננו כל הצייר לפני אדוני, היווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו, לי, Adonai Balak. Or zaru la tzadiku lishvelev simcha, simchu tzadikim b'Adonai, v'hodu lezecher kodsho. Shir Adonai shir chadash ki niflaot asa. On page 17, Psalm 98. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. אדוני מלך יגזו עמים, יושב קרובים תנו את הארץ. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. We rise, page 21. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים.
שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון וסריון כמו בן רעמים, איי איי איי, כל אדוני חוצב לבודש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אל איילות, ויחסו יעלו אומר כבוד, איי איי איי, אדוני למה בו ישב וישב, אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, איי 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 You may be seated. We turn to Lecha Dodi, found on page 23. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלכים מלוכה ומצי מתוך אפיך, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. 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 התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתי עמי, על יד בן ישי פית הלחמי, חורבה אל נפשי גאלה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, ניבה אורי קומי אורי, אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Lecha Dodi לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכח אחי ומה תהמי, בך יחפשו עניי עמי, ונבנתה עיר על תלה. Lecha Dodi לקראת קהלה,
פני שבת נקבלה, לך אדוני לקראת כלה. פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה. פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה. פני שבת נקבלה, והיו למשיסה שוסייך, ורחקו קומם עלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כי משוש קטן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי. אל יריש פן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי כלה, בואי כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. Our bride and groom that came in just now, they didn't notice that when Joel was singing Yasis Alaich, he pointed over to the Chatan and the Kala. But they were so focused on their tefillah that they didn't happen to look up and notice that he was calling attention to our newlyweds. Yasis Alaich Elohai. Page 27. Mizmor, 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 Shir, Yom Shabbat. Mizmor, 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 Shir, Yom Shabbat. Shabbat. Mizmor, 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 Shir, Yom Shabbat. Oya. Mizmor, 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 Shir Yom HaShabbat. Nagid baboker chasdecha uchsil lo yavin etzod miporushim ki ne'evecha Adonai ki ne'evecha Yoleinu. עוד ינבון בסבא, דשנים ורעננים יהיו, להגיד ישר אדוני, צורי ולא עוולת בו. Adonai malach lavesh laveshos mitazah mikolo. עדותיכן אמנו מאוד, לביתך נאו הקודש, אדוני לאורך ימים. Mourners and those observing your site, page 30. Yitgadal v'yitkadash merabah. Amen. Ve'alma divrach yute ve'amlich malchute. V'chayechonu v'yomechonu v'chayedecho Beit Yisrael. Ba'agalau v'zman kari v'imru amen. Yehi shmei rabba mevorach le'olam u'me'almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei dekudesha b'richu. Le'ela min kol berchata v'shirata. Tush bechata v'nechemata damiran ve'alma v'imru amen. Yehesh lama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. On page 39, we rise as we grab that neshama yetera within, that extra soul that we have been blessed with on this day, and bring all of it to bear on this Baruch Hu.
Ya ya la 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 la. Ya ya la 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 la. Ya ya la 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 la. Ya ya la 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 la. Ya ya la ya la ya la la la. Ya ya la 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 la. Ya ya la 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 la. Ya ya la ya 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 la la. Barechu et Adonai, Hamevorach. Baruch Adonai, Hamevorach, Hamevorach, Leolam Vaed, Hamevorach, Hamevorach, Leolam. You may be seated, Baruch Atah, and I learn Machlam Asher. Umaver yomu v'vid laila, umafil ben yomu ben laila, Adonai tzvaot shemo, El chai v'kayam, tamid yimloch aleinu le'olam va'ed, Baruch atah Adonai, Hamari v'aravim. Avat olam Beit Yisrael Hamechavta Torah u'mitzvot Chukim u'mishpatim Otanu limadeta Al kein Adonai Eloheinu B'shachveinu u'kumeinu Nasiach bechukecha V'nizmach b'divrei Toratecha ומצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו, באורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. בבתך אל תסיר ממנו לעולמים, Baruch atah Adonai, Ohev Amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Adonai Elohecha b'chol avavcha u'chol nafshecha u'chol me'odecha v'hayu advarim ha'ele asher anochi mitzavecha hayom al levavecha v'shinantam levanecha v'dibarta bam v'shivtecha b'veitecha ולכתך בדרך, ושוכבך וקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובישעריך, והיה אם שמוע תשמעו המצוותיי. Adonai Elohechem emet ואמונה כזאת וקיים עלינו.
ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. משה מרים ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם. Ya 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 da da ya da da ya da da ya la ya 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 da da ya da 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 ya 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 da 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 ya da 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 ya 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 da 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 ya da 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 mi kamocha bailim Adonai mi kamocha nedar b'kodesh Nora tehilo do sefele, Nora tehilo do sefele, ya ya la ya ya da da ya da da ya da da ya la ya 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 da da ya da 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 ya da ya da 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 ya da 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 ya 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 da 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 ya da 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 מלכותך ראו בניך, בוקי הים לפני משה, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי ודע אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, קהל ישראל. גיבנו אדוני אלוהינו לשלום אמיתנו. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ושלום, מעתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום, עלינו וכל עמו ישראל, ועל ירושלים. We rise for Vishamru on 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. כי כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבא, אמן. בעלמא יברח חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבא מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך יתברך
יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו לעילא מן כה ברכתה ושירתה ושפחתה ונחמתה דמירן בעלמא ויאמרו Amen. Our silent Amidah begins on page 47. Please continue the Amidah. If you haven't finished, page 53 by Chulu. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו בורא אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק אלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ מגן אבות בדברו מחיי מתים במאמרו האל הקדוש אין כמוהו המניח לעמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם כי בם רצה להניח להם לפניו נעבוד ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום תמיד מעון הברכות אל ההודעות אדון השלום מקדש השבת ומברך שביעי ומניח בקדושה גם מדושני עונג זכר למעשה בראשית
אלוהינו ואבותינו ואמותינו רצי ומנוחתנו, קדשנו מצוותיך ותן חלקנו בתורתך, צבאנו מטובך ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, מנחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך, ונוחובה ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יתקרב קרש מרבה, ויעלמה דברה קירותי, וימניך מלכותי, וחייכון וימכון וחיי לכל בית ישראל, הגלה בזמן קריב, אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לאלה מקובחתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה ואמרו אמן. תתקבע צלותיהון ובתיהון לכל ישראל, קודם ובהון דבשמיא ואמרו אמן. יהי שלום רב משמיא וחיים, עלינו כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום. עלינו כל ישראל ואמרו אמן. צברי חברי וחברותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגופן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה וראשית, כי הוא יום תחילה למקרא קודש, זכר יציאת מצרים. הבנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך, באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Thank you, Sue. Thank you. We continue with Aleinu on page 56. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו, ושמו אחד. Right to his head. A little bit of wine. Soup from now on, grape juice only.
learning, perhaps for our started to teach this last week. I teach it for the next few weeks, and I'll turn on my microphone so it's easier to hear me. If you go down to the bold in the Psalm on page 59, Echad sha'alti me'et Adonai oto avakesh shifti beveit Adonai kol yemei chayai lechazot b'noam Adonai ulevaker behechalo. So the first line, Echad sha'alti me'et Adonai oto avakesh, what does that mean? Echad sha'alti, one thing, sha'alti, I ask, me'et Adonai, from God, Oto avakesh, right? This is what I seek. Okay, so I want to just look at the middle of that verse. Me'et Adonai. It's interesting. Me'et means from, but there's another Hebrew expression that is from. One thing I asked from God. What could you have said instead of Me'et Adonai? Me Adonai or Min Adonai. Me'et is unusual. I mean, it's biblical Hebrew. It's not modern Hebrew for sure. If you look at the Anchor Bible, Joe would know this probably, nobody else, but if you look at the Anchor Bible, the verse is actually translated differently than from Adonai. It actually is translated, what other word does me'et mean in biblical Hebrew? From the book of Ecclesiastes, chapter 8, verse 12. Asher chote oseh ra me'et uma'arich lo ki gam yodea ani asher yeh tov li'yireah ha'elohim asher yir'u milfanav. In English, the fact that a sinner may do me'et, evil 100 times, and his punishment still be delayed, for although I am aware it will well be with those who revere God, since they revere God. That makes more sense, actually. Me'et meaning? 100. 100. Mm-hmm. In modern Hebrew, what is 100? Mea. Mea. So the way the Anchor Bible translates this verse, one thing I have asked 100 times, O God, do I seek. Mm-hmm. It makes more sense because 8 is get a little grammar nerdy here, introduces the direct object of a transitive verb. Adonai as being the direct object of a verb? That doesn't make sense. Makes no sense whatsoever. I knew he would know this. So, if we read our verse, Echad sha'alti me'et Adonai, one thing I ask 100 times, God, Oto avakesh. This is what I seek. How does that change it? What does that mean to you? What does it mean to say, and where else do we have this notion of 100 in Jewish life? It's a large amount. We have Mea ve'esrim, 120 for years that we hopefully will live, but there's a specific idea in Jewish law about 100. You know it. You just don't realize you know it. How many times are we to bless God in a given day? 100 blessings a day. 100 blessings a day. Now, what does that mean, 100 blessings a day? It means that we should pause and take note gratefully of all of the blessings in our life 100 times throughout the day. So if that's what the Talmud teaches us, right? Rabbi Meir says that we should recite, or obligated to recite 100 blessings every day. How do we then transpose that idea back into this psalm? Echad sha'alti me'et Adonai oto avakesh. One thing I ask 100 times, God, this is what I seek, to dwell in the house of God all the days of my life. I think in a sense it might answer the question that the psalmist is asking. What's the question the psalmist is asking? What is the psalmist looking for here? Yeah, comfort with God, a relationship with God, a sense of belonging with God, a sense of ownership with his relationship with Adonai, to be comfortable in the sanctuary of God. That's what we're asking. And maybe the 100 is the antidote, the answer to feeling comfortable with God.
How do we feel comfortable with God when we feel disconnected to God, maybe? According to this understanding. Well, we don't intellectualize it, I think, because that may not get us anywhere. But if we acknowledge 100 times every day the blessings in our life, those things that we are grateful for, might that not draw us closer to a relationship with the divine? When we can recognize the goodness in our own lives, does that perhaps bring us closer to being comfortable in a place of God's presence? Maybe that is the connection between 100 times. Maybe the connection is that if at first you don't find God, keep trying 100 times. Right? Don't give up. Keep going back and back and yet back again. So either of those ways of understanding this verse perhaps provide us a means to think about between now and Rosh Hashanah and Yom Kippur. What are the blessings that we feel in our life daily? How do we hold on to those blessings so that we can feel more connected to the divine in our life? And even if we feel distant from God, can we continue to move back, to try to move forward, to reestablish a relationship and not give up? So we read the psalm, and then we will conclude with Mourner's Kaddish, page 59. Or maybe let's just sing a Chacha Alti. Alti meit Adonai oto avakesh, shivti beveit Adonai kol yemei chayai, tlachazot benoam Adonai, ulvaker beheichalo. Kavel Adonai chazak v'yametz lipechach v'kavel Adonai. Remembering this week those whose yort sites are the 21st to the 27th of Elul: Ruth Aftergut, Bernard Azrelski, Leon Burrell, Jonathan Berman, Shirley Bleeman, Martin Bormaster, Sam Cohen, Rachel Cooten, Shirley Eichenbaum, Bernard Euster, Marilyn Feltman, Monica Fjorman, Asher Feinstone, Paul Norman, Melvin Gansfried, William Gleimer, Bernice Goodheim, Arthur Greenbaum, Margot Gundel, Jerry Guan, Daisy Hans, Albert Hirsch, Hyman Huberman, Morris Israel, Eileen Cantor, Reverend Cantor, Stuart Katz, Reva Kirker, Marcia Klinger, Fanny Lefkowitz, Helen Levine, Ronald Levine, Jacqueline Maltzman, Jack Meller, Ruth Miller, Helen Miller, Stan Miller, Isaac Piade, Hyman Podolsky, Samuel Roseman, Betty Salop, Phyllis Sandground, Harry Schiff, Faye Schufman, Henny Schwam, Abraham Schwartz, Sally Shapiro, Edith Shapiro, Jean Shecklow, Judy Sisson, Emma Stern, Harry Sternbeck, Sonia Swirsky, Leo Wexler, Jean Weiss, Samuel Weiss, Stephen Wolf, Ben Zimmerman, and we recall the death this week of Gabriella Faye Blank and Renee Rena Montgomery Moorheim. Those in mourning observing yort site, rise 58. Yitkadal v'yitkadash merabah. Amen. Ve'alma divracha yute ve'amlech malchute. Chayechonu v'yomechonu v'chayedecho beit Yisrael. Ba'agalau v'zman kari v'imru. Amen. Yehi shmei rabba mevorach le'olam u'me'omai. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei dekudusha b'richu. Le'ela min kol berchata v'shirata. Tushbechata v'nechamata damiran ve'alma v'imru. Amen. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'imrumav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. So join us tomorrow evening at Temple Aliyah at 7:45 p.m. We are going to be listening to 4 unbelievably powerful stories. 2
people from Beit Tshuva and 2 from Homeboys Industries, telling their stories, personal stories of redemption, how they ended up in prison, how they were addicted to the things they were addicted to, and how they found personal redemption and now are doing incredible work for those who are still not in a good place. And I got to tell you, I've heard one of the stories of one of the gentlemen who spent 20 years in prison for murder, and they are unbelievably moving stories. So Saturday night at Temple Aliyat, 7:45 for our slichot, and then following dessert, there will be a slichot service. So hopefully you will come and bring family and friends to that. The following week, Rosh Hashanah is here. It's upon us. Eek indeed. Sunday night next week, 6 o'clock for our musical Shirah service, or 6 o'clock for a more traditional service. And then all of the other information of all the other holidays, of course, in your e-news or on our website. So join us for all of the holidays to begin this Saturday evening and over the next month. We conclude with Oseh Shalom. Oseh Shalom. Oseh Shalom ben bromav. Hu yaseh shalom aleinu. Ve'al kol Yisrael. Ve'al kol Yoshvei Tevel. Ve'imru. Amen. Ya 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 la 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 la, ya ya la la la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya ya la la la, ya la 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 la. Shabbat Shalom. Shabbat See you Shalom. tomorrow, 9:30. Those here and those online. Shabbat Shalom.